Umrongso Police Station angkang Umrongso Pen Meghalaya hoyalong kido Umrongso Koila kephur ahulik along arkoni phai trokani fit pharo Nithom sose akaharnu Koila ahulik along pen langkidu chokajok bang thong kep sose Koila kephur tum chingthang loklo fit pharo Nithom arlo ka chingthang lok Koila kephur tum phan kipajok jipura SDRF NDRF Army Air Force lapen Navy Force tum chipengsi Koila kephur ahulik arlo kiridam jephan kidam tang arkoi ni phai trok arni pen pangcheng pono bonta ahulik karnuk pigachok kaching thanglok kido ana tuma phan pajok pono ni detlo bonta ni phainer cap arni mate ni thom ke pleng arni ana bangke enut kethitang abang arpum long pono kilong pono kethitang abang arpum phan para inkoraisi driver tum pen Koila ahulik angbong along pensi kethitang abang arpum kelong pon pusi pachini pon kelong pon kethitang abang arpum lake Nepal adet Udayapura rongamekar Ganga Bahadur Shrestho pusi pangthek pon kelong lela tum do ana phansi tame prabjin pen ke palong pon eje phansi bor I pon bomlo Halapu Assam Chief Minister Himanta Biswa Sarma kaningje ponatengke Umrongso Koila kephur bangke aron repensi phurbom langdam etloblote Umrongso ke Koila kephur angthom avidet nangjia podlo pusi ningje pon bangso aron repen Koila kephur puthak Umrongso Police Station along lamhoi pidamsi enut punis nunisa phan nep ingnang poncheklo News report Karbinglong Live